Tua hi tarpaulin ason lo ahin. Tarpaulin. Tuni laiya naopu in akin katuteu kin kaneipeh diu chu. Hol ho jong sah chai ahitan, aphat hi pung 1 hiding ahin. Song hi ana ve ute. Hiti hi ahi jenge. Pathen henga tute maicham sempehna le vangthumpehna tute kipui ding ho chu chiho khu ahin. Hung loi loi ta. Ahoi e, ahoi e. Vengsung ahi, guys, vengsung. Are baba. An neh diu a, ka kipat u le, ka vai kei jep diu a chen, hap tu hung kipel jep a chan tu le. Phatlam um jep jing na hin la. Program ma hi, ka ga bol diu a. An neh tui don jong ha, a phat don tui hen, don hen tui jong ka ga gel ya tu. Phat hi ka ga thau beu hin. Ni ni he ti mun lang. Tiang le. Jouse, pa ho jouse, patna thei, info le pa. Sei ding sah ding jong kanei deh pon. Chuteng le akin hi kin neocha kiti le, in neocha dan in ka la in, ka gel in. In lentah hi behseh lou jeh chun. Naopui chungchang chu lou le hin ima hi sei di sa di jong ka he be pon. Ipi jong le sei them lou na kihi bou ve. Sa pha lou kihi bou ve. Ai pi chu jong le. Tuni ko hin. Tute langsai na ding ga kiten man le. Hiche sunga, kei dinga ka penna ka nu ka pa. Tute ho dinga na pele, na pule nu hi. Amani hi ana dam nalai hen lang. Tuni hin hitabang kin ho hi la. Ho hen lang le. Tute ho lungnau chim chim dam kati. Hiche a loi hi, iti na vanga hi. Kum le lha ahilou le, iti ti ho hi. Ngaito a, iti la hi. Chunga, ka nu ka pa, ahilou a le. Iti a na ti na ku le, iti a la ni sanga hi. Amani dam sunga hi, iti no. Na tong le leo ka le ding le hin. No, na ngam kati. Ahin la, ti la man ho, ti la no, ai le. Pathen thu, Amen. Ti la ni jong le, ti ko ahi, alo ti lo a, ti ahi, jong chapang ti hen lang, na ti jong le. Tuni ko ahi, mo ko ta jong le. Ti ni, to lo a hai mo, ko lo a hai mo, ka ti ya, tuni ahi. Ha ma ma, tuni ahi, ti ni, kin ko ha ma ma, ti ko ve, ti jong tu. Neo kha, neo kha tura ti hin. Teng le tuni ko ahi. Adeh in, Koleveng sunga, tu le nao, tu nom tamtah ahi kinei ahi. In neocha ti vang ahi, tulai hi anei te. In neocha jong hi, ahap deuva, sum le pai na in jong ahap deuva. In len tah, ti tah tah, alo lo, ti tah tah. Bol jong aum e. En area pun in chot ke ti jong pun. Jong na tuni ko ahi. Keiho jong hi, jong tin na pun. Kei a dinga, kei uva dinga hi. Sa te langa hi, tu le sa ho te ka hi. Ka tute ka chate ho, ka ni chate ka tute ho ahin, te na kei a kona ka tu ka chate ahin. Te ni te te jong kikhom na lang kini hen lang le. Ho cha, tunga val set, chai khan hi tu le chai khan hi. Tunga jong hi, ilou a jong tu, ko le jong tunga jong. Sopi u le nao, la ko dinga, la min pha dinga, het thei dinga lom tah tah jong hi. Akipha min min pha jou pon, akikou jou pon. Ka tute side lang jong, hoi lang la, ei ding mang kikou jou pon. Hijongle, tuni ko ahi. Ngailut chala ka pu ho jong hi, hoi ni a hung to jong sau sau ven. Hijongle, hung te hijongle, hung in jong ka la in ka gel in, hiteng le. Hung kam ka ho jouse chung jong. Bonchau chung jong kipa, ka kipa na kan ko kini hi. Hiteng le, den na kisei chu ka le, to pen te le te na ta, hijongle. Tuni hin program a chu le leu chun. In tamtah, mun tamtah hi, in kibol lona hi, akikoi in, tuna hi, kakoi lou mong u ahin, ahi, mite phat kati ahile, nang ngaito dan a chu, apaneo, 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 agam tin nung ding chu nati mai thei, chu kahi poi. Tuna hi, keini nupa ham, ahilou le nanga, nu ding khat bang kanei. Aman phat lo dam lo lo dam bang chu kahe pon. Hichu ni ti jong le. Hiche kin kibol lona. Hiche a kin kibol ham ti jong. Kasei masang in jong. Lai jong kila in, hichu kei ni. Hiche a kin kibol ham. Hiche a kin kibol lona chu. Hichu kei ni ti jong le. Tunia hi, upa teu khang, ama phat ho lai chun neo khat, ga mala, ga kimala di khat man le. Upa teu, Chulai chun, phat chun ana seiyin, amahon, hiche lai phat lai a, tuni khang lai, Pathen hou lou lai, hiche phat lai ho a chu, na hile. Vang vang, hung lang chi, ni kitol le le ni. Chan chu keima phat man na he tan. Tuchan eipui ka bel Pakai nang bou nahi. Hichan ka lhun theina Pakai nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a, tuchan a eiching jing Pakai, na phatna le nei kholtona aloupi nge. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho ka ngaito in, hichan ka lhun jouna Pakai nang jal ahi. Molcham molsa anei tuin nei kaihoi le, golse chamse ho ko nei ching nang bou nahi. Thina thei tamtah ho a kon eivengbit ka Pakai nang bou, neipuina ho akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho ka ngaito in, hichan ka lhun jouna Pakai nang jal ahi. Ka hatna se a ka jo ding ima umlou. Ka phatna se a ka chan ding ima umlou. Ipi ka him o ka Pakai, ka insung jong ipi hi a, hichan chan a neipui hoi hi aloupi e. Ebenezer, Loupi kasai, idang kasai, neipui dan ho kangaito in, ichan kalhun jou Pakai, tute le Pakai, tinu le Pakai, tupa le Pakai, amaho cheng Pakai. Bu, ti hi bu. Akang. Van khopi a vahchoi gin na kitho, kipa thanop vahchoi gin ngai chu. Koi ho hintem vahchoi la sa ho chu. Mai pu ne go ta. Chonset ngaidam hon kipa la loupi a sa. Ngailutna a lom la, o gin ngei ahi. Chung vana chung kei bang hing jou lou, Jesu koma ka len ding u. Boinu. A lut ding kei bang hing lou ding. Ngailutna chi a kisan lou, tonsot in vahchoi chim lou ding, lhangdang pu ngailutna loupi. Chilei a hin imang i ka kichi, undon tisan na hon ei so sin si. Kicholna ding houlim ka poimo e, hinla ngailutna sung ka lhun ding chu e, lungdon tijatna hung bei soh tante. Chung vana chun kei bang hing jou lou, Jesu koma ka len ding u, a lut ding kei bang hing lou ding, ngailutna chi a kisan lou, tonsot in vahchoi chim lou ding, lhangdang pu ngailutna loupi. Kichin jou lou, chilei a kon hin, itobang a ma ei ngailut ta. Nikhat teng le kei jong ka lhun tei ding. Hey. Chung in hat lou kei bang hi. Hey. Ipa phone call na la lou. Hey. Ngailutna chi in lou, hi lou kei inte. Chung vana chun kei bang hing jou lou, Jesu koma ka len ding u, a lut ding kei bang hing lou ding, ngailutna chi a kisan lou, tonsot in vahchoi chim lou ding, lhangdang pu ngailutna loupi. Chung vana chun kei bang hing jou lou, Jesu koma ka len ding u, a lut ding kei bang hing lou ding, ngailutna chi a kisan lou, tonsot in vahchoi chim lou ding, lhangdang pu ngailutna loupi. Chungnung latest. Hey. Kha neo.